Asuntu ne'e Lere hato'o ba jornalista sira hafoin remata enkontru semanál ho Xefe Estadu Francisco Guterres Lú-Olo iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, kuarta-feira semana ne'e. Lere hateten, governu tenke kria regras ba artes marsiais, nune'e sai hanesan atividade desportu ida, hodi kontribui ba nasaun, la'ós uza arte marsiais atu baku malu. Arte marsiais maka dala ruma agora komesa ativu, ne'e? Ativu, por ezemplu, foin daudauk Oliveira kalan ka. Hana ta joven ida iha kampu Alor, konfrontu iha Kilikai, Laga, i via fatin-fatin, fatin-fatin. Porque governu rekoñese ona arte marsiais, ne'e? Entaun sira mós agora komesa hatudu an. Problema governu ne'e mak ida-ne'e. Pelumenus ita tenke, meza ne'e tenke ita arruma didi'ak, mak foin ita konvida be mai han ka lae. Be ne'ebá ne'e meza saburau tiha ona, agora ita mai han, be balu bá buka han iha koziña, balu bá halo arbiru de'it. Ne'e mak ha'u hanoin katak governu antes, saida ne'e, podia regras, hatuur regras, kritérius ba arte marsiais. Para saida ne'e bele pune ka kastigu ne'e. Porque senão, arte marsiais ita dehan ita rekoñese ona. Nu'udar desportu, mas agora desportu la'ós atu hana malu. Aleinde ne'e, atu prevene transmisaun COVID-19 tama mai iha Timor-Leste, F-FDTL destaka tan membru balun hodi reforsa seguransa iha pontu entrada sira, hodi garante seguransa, nune'e ema labele tama ilegál mai Timor-Leste. Gasparina de Souza, Aniceto Leite, GMN.